Australia am weekend, o. Dwi'n apply am y visa, sy'n tafu enw fi'n wrong. Dan ni Sydney, sy'n braf ddim cael gadael fewn y wlad, cos da ni'n rhy fydur. So, da ni wedi methu flight i mynd i Hobart. There's loads of that potential, ma. O'r diwedd mae Ems wedi dal awyren, felly ffwrdd â fo i Hobart, Tasmania. Oh, mor neis, just relief massive bod ni wedi cyrraedd Tasmania o'r diwedd. A mae'n roasting boio. Heb amser i wastraffu, mae Ems yn teithio'n syth at leoled y ras. Da ni'n cyrraedd, a mae'n hwyr nos Wener, a dwi'n i gerdded y trac. Dwi'n meddwl bod gen nhw i gynnig. Os ti'n mynd off yr edge na, mae'n cael pwt na, chi basically ti'n mynd off y trac. Mae hwnna'n eich yn bonkers. Mae hwnna'n eich yn anodd. Greiddyn masif yma fa. So ti'n gofio jumpio hwnna, a os ti'n jumpio fo wrong, mae'r goeden yma, fel ti'n gweld, mae'n cael lot o ysgwydd yn barod o'r marks i gyd, pobl hitio i. Dwi'n bod rhyw foi jyst i bildio trac o'n mynd, cerig, ia, mae'n gwneud o fanna. Mae gymaint o gorneli, ti'n gwneud mistakes yn o. Falle ni wedi golli tua 4 eiliad os ti'n jyst yn gwneud yr un cyntaf yn wrong. Full throttle all the way. Ti'n bod o'r pedal stroke yma, cael y speed i, a ti off. A fydd o jyst yn... Ond swn i wedi adeiladu'r trac yma. Swn i'n off yn fama, dwi'n meddwl, definite. Jyst yn mynd... Maen nhw'n lycio corneli yma, ynddi. I gael y top. Yes! O'r diwedd. Mae hwn yn monster o drac. Byddwn ni'n nôl lan at drac. Fel, i motel, a setio ni beic yn barod sori. A gwely rili cynnar. Dwi jyst am reid bach o check i beic. Dwi eisiau jyst tynnu a few bolts a jyst reid check neis dros fo. Dwi'n rili gobeithio na i gael points fori i wneud y ras mewn South Africa. Ac gan e pob cwpan y byd wedyn. So mae gyd yn berio lawr i fori. Dwi'n ei pression yn hwn. Os da. Let's go. Go! Nes ymlaen ar Uned5, gawn weld sydd hwyl gafodd Ems yn ei ras gyntaf yn Awstralia. Os gael crash yn racer ni, dwi'n rhaid. Na ni dda.